Dyma ni'n barod am sesiwn ffitrwydd arall ar y soffa. Da ni'n gorfod symud oddi ar y soffa. Ond os liciwch chi, a da chi eisiau sefyll ar eich traed a gwneud union yr un symudiadau, dim problem. Ond dwi'n mynd i ista. Felly, symudiad cynta, da ni'n mynd i gael y ddwy fraich yn hongian i un ochr. A wedyn da ni'n mynd i anadlu a codi'r breichiau uwch y pen. Ac yn ôl i lawr. Felly fyddwn ni'n anadlu fewn ar y ffordd i fyny. A wedyn anadlu allan ar y ffordd lawr. Symudiad eitha ar y deg. Rheoli bob anadl. 4. Un bach arall. A 5. Ac yn ôl lawr. A dyna fo, da ni'n dechrau teimlo'r breichiau yma yn stwytho, yn ymestyn. Ar gyfer yr ail symudiad, da ni'n mynd i ista nôl. Gweithio'r cyhyra yn y coesa. Felly, da ni am weithio un goes o wedyn y llall. Felly, i ddechrau, y dde, ddwy law, cadw'r cydbwysedd. A wedyn, da ni jyst yn mynd i godi. Ac yn ôl i lawr. Codi, ôl i lawr. Gwneud rhyw 6 bob ochr. Hyd yn oed yn ista nôl, dwi'n teimlo'r cyhyra yn y stumog yn gweithio yma. Un bach arall ar yr ochr dde cyn newid. Cyhyra yn y coesa yn gweithio'n galad. A wedi newid ochr. Cofiwch, os da chi eisiau gwneud o touch bach yn anoddach, 2 goes yr un amser. 3, 4, 5, a 1 bach ola. Os da chi eisiau fan anoddach fyth, jyst tynnu y droed tuag at eich corff chi. Dyna fo, coesa'n dechrau gweithio rwan. Da ni am symud nôl ymlaen ar y gadar. Tro yma, da ni am wneud rhyw symudiad bocsio unwaith eto, ond uwch y pen tro yma. Felly, eich dyrna chi wrth eich gwyneb, a wedyn un ar ôl y llall. A da ni'n gweithio fyny a lawr. Mae o fyny chi efo'r cyflymder. Os da chi eisiau cyflymu pethau, gewch chi wneud hynna. Os da chi eisiau arafu. Wrth gwrs, os da chi'n teimlo bod o dipyn bach yn hawdd, a diwch bwysau. Defnyddiwch unrhyw beth allwch chi ffeindio o gwmpas y tŷ, yr engania swp, y cenia beans, y poteli dŵr. Jyst i wneud o bach yn anoddach, ond pwysau'r corff yn teimlo'n gret i fi. I weithio rhyw 5 eiliad bach ychwanegol. A dyna fo, breichiau sgwydda, bob man yn dechrau gweithio rwan. Da ni am aros reit ar flaen y soffa ar gyfer y symudiad nesaf, ond da ni am wyro ymlaen, pwyso ymlaen rhywfaint, y gwyneb, y pen, os mae hynna'n gyffyrddus, yn bach agosach at y peneglunia, y 2 fraich wedyn yn hongian wrth yr ochrau, a da ni am weithio i'r ochr. Os da chi eisiau cadw breichiau syth, neu os da chi eisiau plygu rhywfaint, dwi am drio cadw mreichiau mor syth a sy'n bosib. A da chi jyst yn teimlo unwaith eto, mae'r cyhyra sgwydda yma, bod na ddim pwysau yn y nwylo. Dwi'n mynd cario unrhyw bwysau ychwanegol. Mae pwysau'r corff yn ddigon. Mae'n i ryw 3 bach eto. 2, 3. Bod fi'n dechrau blino, ddim cweit wedi gorffan. Mae yna un symudiad bach arall. Felly nawn ni nôl ar y soffa unwaith eto. Da ni am gyfuno rwan. Un goes i fyny, fel nathon ni'n gynharach. Cadw'n fanna os mae'n bosib. Os ddim, cadwch y coesau lawr, jyst defnyddiwch y breichiau. Ond dwi am gael y goes dde i fyny, y 2 fraich wedyn yn ymestyn, a dwi am wneud rhyw twist bach tuag at y goes sydd i fyny yn yr awyr. Nôl i lawr, cadw'r breichiau i fyny, newid goes. Troi i fewn i'r goes chwith. Goes dde i fyny, troi. Mae hwn yn symudiad go galed. Mae rhyw 3 bob ochr yn ddigon. Os da chi eisiau cymryd rhyw seibiant bach, breichiau lawr, gewch chi wneud hynna. A fel ni'n sôn, os da chi eisiau just gwneud y symudiad, heb ddefnyddio'r coesa, jyst breichiau allan, twist, nôl i'r canol, twist, nôl ni orffan. Un bob ochr.
Ochr dde i orffen. A dwi yn licio gorffan y sesiwn yma'n pwyso nôl ar y gadar ag y soffa, yn gyffyrddus braf, yn hapus bod ni 'di neud sesiwn go galed.